Francisco Gonçalves moris iha Atsabe, Timor Portugés, iha segunda-feira, loron 22 fulan Agostu, tinan 1937, oan husi Dom Cipriano Gonçalves no Dona Berta Gonçalves. Francisco Gonçalves desendente husi Beiresi Bere, Nairesi, uma-lisan Luli Ubu atu Pae, husi maun-alin 18, mak hanesan: Laura Gonçalves, falesida, Margarida Gonçalves, falesida, Júlia Gonçalves, falesida, Guilherme Gonçalves, falesidu, Tomás Gonçalves, falesidu, António Gonçalves, falesidu, Teresa Gonçalves, falesida, Iliresi, falesidu, Lídia Gonçalves, falesida, Claudina Gonçalves, falesida, Celestino Gonçalves, falesidu, Filmino Gonçalves, falesidu, Alda Gonçalves, Francisco Gonçalves, Dato Buru, falesidu, Adriana Gonçalves, falesida, Terezinha Gonçalves, falesida, Guilhermina Gonçalves, falesida, António Gonçalves, falesidu. Francisco Gonçalves naran ida koñesidu iha suku Lasaun, postu Atsabe, tanba asume kargu hanesan xefe do suku, hahú husi tinan 1967 to'o 1975. Ema bolu ho naran seluk Nai Siku. Durante asume knaar hanesan xefe do suku, fó biban ba Francisco Gonçalves dezenvolve pensamentu komún, hametin kultura hodi respeita regra sira ne'ebé hatuur ona no hanorin ema atu servisu badinas no justu. Francisco Gonçalves sempre hatudu nia simplisidade, ema ida ho personajen forte no reziliente iha nia moris tomak, hahú husi nia vida infánsia to'o forma uma-kain, hatudu nafatin nia espíritu badinas no responsabilidade hodi hatuur normas morál no kulturál iha família ho edukasaun ba nia oan sira hotu, tuir sira ida-idak nia kapasidade intelektuál. Tanba ne'e Francisco Gonçalves iha nia moris hahoris pensamentu ho valores primordializmu, umanizmu no demokrátiku. Triste loos, tanba ita-nia hamutuk ho tinan hira laran, hakiak oan to'o bei-oan to'o bisnetu, husik hela mais ami hotu. Ne'e mak sentimentu ne'e, tristeza boot ba ha'u. Ami koñese malu iha Koléjiu Soibada. Nia iha Nuno Alves iha andár leten, ha'u Imaculada Conceição, ami iha Karaik. Agora kuandu komunga ona, sira tenke tun eskada be atu mai komunga ne'e, tenke hateke mai, hateke mai. Hateke ona ha'u kala nia matan monu be. Oh, kuandu mai komunga ona tenke hateke beibeik ne'e, ha'u mós hakne'ak nafatin iha nia fatin ne'e la'o dor muda. Kuandu domingu, domingu ona, ami-nia matan iha be igreja Soibada ne'e sempre nakloke para ami tama. Ne'ebé ha'u-nia fatin ne'e katuas ne'e la haluha ona. Hateke beibeik, tun mai husi eskada, hateke beibeik, hateke ona. Ne'e mak kala nia matan monu be, hakarak hakarak ne'e, ba nafatin de'it to'o oras ne'e. 64, ami tuur iha ne'ebá. Depois mak hahoris hotu ha'u-nia oan sira, ha'u forma hotu Jesus Maria. O problema iha, mas ita tenke simu de'it, tenke mane ko'alia ona, feto labele hatán. Tenke nonook, hodi hein nonook rona de'it. Kuandu ita hamutuk ona be ida kontra fali ida ne'e, istória boot ona, lia boot ona, ne'e duni. Kuandu ko'alia ona ha'u tuur ha'u-nia nonook, ha'u la liga ida. Husik nia ko'alia ba, nia hirus ba, ha'u la liga. Todan mai ami nu'udar oan ne'ebé moris hamutuk durante tinan 60 nia laran. Pai ho mãe nia kazamentu halo tinan 60 iha tinan 2024. I nia mós taka ninia jornada moris. Pai ne'e nu'udar agrikultór kafé baibain ida ne'ebé nia hahú ninia moris mesak-mesak ho ha'u-nia mãe iha Atsabe. Wainhira ha'u-nia aman bá halo prenda iha Laleia, no mai kaben iha Dili ne'e, sira na'in-rua bá hela mesak iha Atsabe. Agora buat hotu iha. Maibé iha momentu ne'ebá, 1964, kuandu pai lori mãe bá hela iha uma barraka oan ida, sira na'in-rua mesak de'it. Wainhira to'o tempu ida mãe bá dapur atu te'in, bá buka xana ho tasu la iha. Ya, agora xana ho tasu iha Jinjang barak. Maibé uluk, ita sosa xana ho tasu mós susar. Ami-nia aman ne'e ema ida ne'ebé servisu na'in, badinas la halimar. Nia nunka para, ninia loroloron ne'e nia sempre servisu. Servisu, servisu, servisu. Ne'e primeira pontu. Segundu pontu, nia ne'e ema ida ke leál tebetebes, setia. Setia ba ninia feen, no mós setia ba ninia família. I ohin loron ita haree, ita barak Própriu ha'u rasik setia ne'e susar uitoan. Maibé ami-nia aman hanorin. Hanorin lisaun, hanorin prinsípiu ne'ebé mak rai hela mai ami. Períodu eskolár. Iha tinan 1951, wainhira Nossa Senhora Peregrina mai hale'u Timor, Dona Berta Gonçalves, Francisco Gonçalves nia inan, hakne'ak iha dalan hodi husu ba Dom Jaime Garcia Goularte, Bispu de Timor, husu atu simu Francisco Gonçalves, Terezinha Gonçalves ho António Gonçalves atu bá eskola iha Soibada. No tuirmai simu tan Guilhermina Gonçalves, Tomás Barros de Araújo, Maria Sampaio de Araújo, no Susana Gonçalves dos Reis. Sira na'in-hitu husi Atsabe hodi tama iha Koléjiu Maskulinu Nuno Álvares Pereira no Koléjiu Feminina Imaculada Conceição iha Soibada. Iha Soibada, Francisco Gonçalves finaliza nia estudu kuarta klase no fila fali ba Atsabe hanesan joven ida ne'ebé nakonu ho espíritu servisu, liuliu iha área agrikultura, hodi implementa prátika agrikultura kafé no hakiak karau iha Atsabe. Tuirmai, hotu tiha iha Soibada, iha tinan 1960, kumpre devér militár obrigatóriu to'o 1962. Iha sábadu loron 8 fulan Fevereiru, tinan 1964, Francisco Gonçalves termina nia jornada juventude hodi harii uma-kain ho Maria José Dias Ximenes, oan husi Mestre Egídio Meles Dias Ximenes ho Natália Maria Dias Ximenes, husi Laleia. Iha sira na'in-rua nia família kous oan na'in 10, hanesan Cipriano Gonçalves, falesidu, José Ave Maria Ximenes Gonçalves, Eugênio Gonçalves, Sancho Gonçalves, Ulisses Gonçalves, falesidu, Sérgio Gonçalves, Márcio Gonçalves, Alberti Gonçalves, falesidu, Remísia Natália Gonçalves, Berta Imaculada Gonçalves. Iha Maiu 1974, envolve an iha polítika durante tinan ida nia laran, adeptu ba partidu balu ne'ebé hatene kona-ba planu no situasaun funu no invazaun ne'ebé atu akontese iha inísiu tinan 1975. Ita hatene katak ita moris para mate, maibé ida-ne'e sente todan ba ami, liuliu ba ha'u. Tanba durante ne'e ha'u hamutuk ho nia, ha'u mak haree nia. Hanesan kada mai uma ne'e ha'u sempre hasoru mak nia. Mai uma boot ne'e ha'u la hasoru ema sira, só hasoru pai, hasoru mãe. Maibé wainhira kuandu nia la iha ne'e ha'u sente falta. Memória furak ida mak ba ha'u, ha'u la haluha. Nia sempre hatete ba ami oan sira, labele foti an, haraik an, no di'ak ba ema hotu. Depois mak labele hanesan haluha família. Ami bele mai ne'e to'o kalan boot, mas nia sempre fila ona iha família para atu haree, iha oan para atu haree. Iha katuas-oan para atu haree. Labele mai la'o haluha tiha uma, haluha feen, haluha oan sira. Ne'e sempre ha'u-nia ama hatete ba ami. Ida tanba haree ba situasaun agora rai atu bá hakoi duni, dehan sira rencana atu bá hakoi Atsabe, maibé haree ba situasaun ho udan, ho dalan, buat sira-ne'e hotu. Depois ida prinsipál haree ba ha'u-nia mãe, ha'u-nia mãe mós idade, depois nia ain la'o ladún di'ak. Matebian husik hela memória, pasiénsia no atura malu, i depois barani ho badinas. Ida-ne'e mak nia husik hela, i nia husik hela mós mensajen ba família, ba oan sira atu kaer metin, hametin nafatin unidade, koezaun familiár, koezaun sosiál, hodi hametin domin iha família nia laran. Antes nia hakotu iis, nia ko'alia barak de'it, la to'o de'it nia ko'alia ona, tanba nia iis dada la di'ak, i nia la ko'alia barak, maibé sempre nia hatutan mai iha família mak ne'e, família tenke atura malu, tenke unidade, tenke rona malu, tenke hadomi malu. Iha fulan Agostu ba Setembru, tanba golpe no kontra-golpe, Francisco Gonçalves ho família refújia ba fronteira durante fulan 8, hafoin fila hikas fali mai Timor, mak la'ós ona hanesan Timor Portugés, maibé Timor Indonézia. Hafoin fila mai hela iha Bemori no iha Santa Cruz, iha tinan 1976 to'o 1980, hela iha Colmera, atuál loe-ki'ik propriedade SAP no Lai Ipé Seo nian, ne'ebé iha relasaun hanesan banin husi Domingos Araújo, Francisco Gonçalves nia sobriñu. Períodu ida-ne'e nia laran Francisco Gonçalves hahú nia moris ho nia família hanesan negosiante ki'ik no emprezáriu hodi harii kompañia ida naran Leofoti. Kompañia ne'e harii hamutuk ho Señór Pacheco, Señór Júlio Alfaro, Señór Armindo Tilman, hodi halo servisu ba projetu konstrusaun iha Likisá, no konstrusaun uma dinas iha Maliana. Ikus mai, Francisco Gonçalves deside jere rasik kompañia Leofoti to'o 1999. Iha tinan 1982, Francisco Gonçalves nomeadu nu'udar membru Parlamentu DPR daerah Provínsia Timor Timur, husi tinan 1982 to'o remata mandatu iha tinan 1987. Iha períodu ida-ne'e, Francisco Gonçalves hala'o nia knaar nu'udar membru Parlamentu nakonu ho responsabilidade, maibé hanesan mós manu-ain, hala'o atividade diskreta entre Governadór Guilherme Gonçalves, nia maun, ho Administradór Apostóliku Timor, Dom Martinho Lopes, ne'ebé transmite informasaun liuhusi karta kona-ba situasaun ne'ebé akontese iha Timor laran relasiona ho violasaun direitus umanus ne'ebé militár Indonézia halo hasoru timoroan sira. Sira-ne'e relativamente ariskadu tanba inimigu nia intelijénsia instala iha fatin hotu, maibé Francisco Gonçalves konsege halo nia servisu ho sijilu no sukat nia kbiit tomak hodi dedika nia an iha envolvimentu klandestina, interpreta situasaun no halo balansu hodi estabiliza servisu sira ne'ebé urjente atu hala'o. Hanesan bei-oan, sempre triste lakon nia avó. Hanesan líder iha uma laran ida, uma boot ida, ne'ebé ke lidera hanorin nia oan, no nia bei-oan sira hotu, oinsá atu respeita ema, oinsá atu hakru'uk ba ema, liuliu hatene haraik an, ne'ebé sentimentu ida ne'ebé ke ami nu'udar bei-oan lakon, ami sente lakon tebes, ami-nia avó mane ne'e, maibé buat hotu destinu Maromak nian, ami nafatin koko atu simu, i fiar katak loron ida sei bele hamutuk fali. Maibé se nia moris hela momentu nia sei kondisaun di'ak, nia sempre hameno mai ami katak nafatin haraik an, haree ema hotu di'ak, fó valór di'ak ba ema ne'ebé ke haree ita di'ak, no mós respeita ema. Hahú iha tinan 1983, kondisaun hahú diferente, tanba viziñu ho sira ne'ebé hanoin la hanesan, liuliu iha knaar balu servisu nian, hahú hetan difikuldade tanba ambiente la favorese atu halo movimentu livre. Maibé iha tinan 1983, Francisco Gonçalves kontinua hala'o servisu sekretus, lori karta no informasaun husi Governadór Guilherme Gonçalves ba hato'o iha Dom Martinho Lopes, relasiona ho akontesimentu Kraras ho Marabia no mós vice-versa. Francisco Gonçalves iha koñesimentu mós kona-ba korrespondénsia ne'ebé halo husi timoroan sira ne'ebé servisu ba Indonézia ho Dom Martinho Lopes, wainhira nia maun nu'udar Governadór Timor Timur. Iha períodu 1983 to'o 1991, Francisco Gonçalves hala'o nia moris hanesan emprezáriu PT Leofoti hodi sustenta nia família. É triste tanba ita-nia alin foin mate daudaun ne'e. Ami desde ami mai iha ne'e, halai mai ne'e be, ami-nia uma rai mak ne'e duni. Ne'ebé ami halai mai ne'e mak ami hela hotu iha ne'e ona. Ami ema Atsabe, ha'u-nia aman uluk iha Atsabe. Di liure iha Atsabe mak ne'e. Ne'e mak ami halai hotu mai hela ne'e ona. Hela mai iha ne'e mak ami-nia, ha'u-nia maun sira, alin sira hotu mate, mate hotu ona ne'e. Ha'u-nia maluk sira, ha'u-nia oan, sobriñu sira, ha'u-nia alin nia oan sira barak loos iha ne'e, mas hanesan ha'u ne'e mesak. Iha tinan 1988, wainhira nia oan-mane boot, José Ave Maria Ximenes, fila husi Denpasar, Bali, Indonézia, mai hanesan ativista, no hanesan mós vise-sekretáriu RENETIL, hetan biban hodi hamoris Bolsa Rezisténsia ho pensamentu ba rezisténsia de luta juventude urbana iha uma Francisco Gonçalves nian. Hahú husi ne'e, Francisco Gonçalves buka atu komprende no entende dalan ne'ebé nia oan sira opta ba ukun rasik an, nune'e fó espasu ba joven sira, hanesan José Manuel Nakfilak, António Aitahan Matak, Gregório Saldanha, Maun Chico Bobonaro, Julião Maussiri, Nelson Mandela, Oscar Silva, Jânio Lobato, Simplício de Deus, Porfírio Oliveira, Remígio Tilman, Jaquel Ribeiro, Hugo Alves, Agostinho Maulaco, Betinho Albuquerque, Bosco Cárceres, No husi Núkleu Tel Aviv Novikov ne'ebé hama'an an iha organizasaun OJTIL, hodi enkontru halo planu ba demonstrasaun pasífika sira iha Dili laran, ne'ebé inklui mós membru no dirijentes balu husi organizasoens RENETIL nian, hodi halo atividade klandestina hanesan Fernando Lasama, Rama Metan, Egas Alves, Naga Soro, Constâncio Pinto no sira seluk liu ba mai iha nia uma be moris ho salvu. Wainhira akontese masakre 12 Novembru 1991, Francisco Gonçalves para totál atividade hanesan emprezáriu no izola an de'it iha uma, tanba lakon oan ida iha masakre 12 Novembru, mak Ulisses C. Dia Cipriano Gonçalves, no ida hetan dadur ka destera iha Ainaro, wainhira kaptura iha rate Santa Cruz, mak Márcio Jigué Cipriano Gonçalves. Iha períodu ukun an, iha tinan 2009, Francisco Gonçalves hato'o nia agradese wa'in ba Komité 12 Novembru, ne'ebé halo esforsu hodi buka tuir restus mortais sira-nia ruin, to'o hetan duni nia oan-mane Ulisses nia ruin iha Hera. Iha Agostu 2010, Francisco Gonçalves halo esforsu boot hodi halibur família hotu feto-saan no umane husi Atsabe, hodi konstrui uma lisan Luli Ubu Atupae. Liu tiha pasajen naruk ida-ne'e iha inísiu 2023, Francisco Gonçalves hasoru problema saúde, maske la iha halerik, maibé transmite vizualmente katak kole ona atu halo nia knaar hanesan aman ida ne'ebé hamriik metin iha oin, hodi hasoru tempestade saida de'it, no nia hatudu mai ita hotu, mezmu nia fíziku kole, maibé nia espíritu la kolen. Ha'u sei husik imi hotu ho responsabilidade morál iha ha'u-nia kabaas, iha oras ikus nian. Hodi banati tuir mensajen ne'ebé ha'u sempre dehan ba imi hotu atu iha unidade, hadomi malu no respeita ema hotu. Avó, pai, tiu, amigu, kompañeiru Francisco Gonçalves, husik iis iha biban ikus, oras tuku 7 liu minutu 25 oras Timor-Leste, segunda-feira, loron 30 fulan Dezembru, tinan 2024. Adeus Pai Chico, ami oan sira-nia erói. Descansa em paz. Amén.